Yung pupuntahan namin, itong ano, Sitten Alp. Yan. Nangihi ako dito. Kay hion na ako. Kikapoy na ako. Na-miss ko yung pag-hiking dito sa bukid ng Switzerland. Kay pag nasa bukid ako, ang sarap sa pakiramdam. Tingnan mo naman yung view. Lalakad pa kami ng ano, isang oras at kalahati. Pero dito sa bag ko may coffee to. Nagbitbit ako ng ano, ng coffee para, oh my God, pinagpapawisan ako. Nakaitim pa naman ako lahat. April. Ano ngayon? April. Kikapoy na ako, tapos iya pa gud ginhimo. Ay. Maupay na kunta adto kanina. Pawis na pawis na ako, ah. Tara, adto kita didto nga puno. Adto kami ito nga ano. Anay, inom anay ako tubig. Giuhaw na. Tubig anay, tubig. May ice pa din kahit April 12 na. Ang dami pa ring ice sa bukid, oh. Hindi talaga dito nawawala ng, ay, may bike. Pla. Adi ako nakalingkod ha bato. Tapos, an akon view habang nag-iinom kape, ayun, oh. Nakausa na kami ka oras maglinakat. May-ada ako bitbit nga, ano ba ito? Itlog, pati ano, pati salami. Pero kape anay kay nangungurog na an akon lawas saka kagutom. Pag may kape, kaya pa maglakad bisan mga 5 ka oras pa. Kaupay an ano, doon may-ada lake adto larom doon. Nami to iyan lake, maupay to iyan didto. Nakaon na ko. Yana nga adlaw, damo naga-ano, naga-hiking kay diri gud hiya mahagkot kaupay. Pero ako, gingutom na gud ako. Kailangan ko kumaon bunay kay para may lakas pa ako. An akon view. Uy. May apam. Nag-aano hiya, nag-hiking solo. Ikiwa-kiwa liwat an, ano, ito nga cellphone. Diri la, an view nakon habang kumakaon, di ba, bongga? Sundalo ada ito ya. Bunay tayo dyan, bunay. Kakulop pa ini nga bunay, kakulop ko pa ini giluto. Pag makanhi ngani kami ha may bukid, pirmi ako nagbibitbit balon namon kay para diri na kami mag-ano, mag-restaurant kay mahal an restaurant. Kaya pag biskan hain kamo kadto nga mga bukid-bukid, tapos may mga ganito na mga madadaanan nimo na may mga bato. Tapos an imo view, sugad ba ito? Pwede ka na mag-picnic-picnic. Amo man ito an ginbubuhat dinhi han iban mga foreigner. Lalo na pag damo ira mga anak. Nagbabalon nila mga sandwich, tubig kay para diri magastos masyado.